Mālō muʻa e lelei ʻa e Tonga kotoa. ʻOku ou talitali fiefia kimoutolu he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho ʻuluaki foki eni ʻo Fēpueli 2022. Pea kimuʻa ke fakahoko e polokalama, ʻoku ou fakatulou atu pea mo e kau taukei he malaʻe tala ʻo Tonga. Fakamolemole ʻalā mai pē muʻa ha ngofua ki he motuʻa ni ke u kau atu he pue, pea mo hono talanoaʻi ʻa e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua. Ko e kaveinga e polokalama ki he ʻaho ni, te u talanoa atu ai ki he Fale Kanokupolu. Pea kapau naʻa mou manatuʻi he polokalama fakamuimui, naʻa ku talanoa ai ki he poini mahuʻinga, ko e taimi naʻe fakanofo ai ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea naʻe fokotuʻu leva pea mo e ngaahi fakakaukau fakapolitikale ʻi he kuonga ko ia. Pea ko e ngaahi fakakaukau fakapolitikale ko ia, ko e ohi mai pē pea mei Haʻamoa. Ko e polokalama e ʻaho ni te u lave ai ki he Fale Kanokupolu. Pea ko e Fale Kanokupolu, ko e kaihaʻasi mai pē ia, pe ko e ohi mai pē ia pea mei he Fale ʻUpolu, pea mei Haʻamoa. Ko e tuʻu ko ē ʻa e sōsaieti Haʻamoa, ko e taha ʻo e faʻunga mahuʻinga naʻe pau ke fokotuʻu ʻi he sōsaieti, pe ko e vahe kotoa pē, ko e faʻunga naʻe ʻiloa ko e Fale ʻUpolu. Pea ko e Fale ʻUpolu, naʻe fili ki ai e ngaahi mēmipa, ko honau tefitoʻi fatongia, ko hono faleʻi ʻo e taki ʻi he vāhenga ko ia. Pe ko hono toe ʻai ko ē ke mahino ange, ko e Fale ʻUpolu ʻi he faʻunga fakapolitikale ʻa Haʻamoa, naʻe ʻiloa kinautolu ko e kau political advisor. Pe te tau lava pē ʻo pehē ko e kau counsellor, pe ko e kau faleʻi. Pea ʻi he taimi pē ko ē naʻe ʻosi ai hono fokotuʻu ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, naʻe fokotuʻu foki ʻa e Haʻa Lātūhifo ko e ʻuluaki haʻa ia, pea naʻa ku talanoa au ki ai ʻi he polokalama ko ē naʻe toki ʻosi. Ko e ʻosi pē hono fokotuʻu e Haʻa Lātūhifo, pea ʻoku ou tui ko e Fale Kanokupolu, ko e haʻa hoko ia naʻe fokotuʻu, ʻo hangē ko e fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū. Naʻe pehē ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e Fale Kanokupolu, matamata ko e haʻa hono ua ia naʻe fokotuʻu, ʻosi hono fokotuʻu ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea kapau te tau fehuʻi, ko hai fua naʻe kau ki he Fale Kanokupolu ʻi hono fuofua fokotuʻu ʻo e haʻa ko eni? Pea ko e tali ki ai, te u ʻoatu pē ia, ko e ola ia naʻe fakahoko ʻe he toketā ko eni ko Siaosi ʻIlaiū ʻi heʻene fakatotolo ki he hisitōlia ʻo Tonga. Pea ko e tui ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, naʻe toko fā mātea pē ʻa e kakai naʻa nau fuofua kamataʻi ʻa e Fale Kanokupolu. ʻUluaki ko Faʻoa, ko e ua ko Napaʻa, ko e tolu ko Monū, pea ko e fā ko Lei. Ko kinautolu ia naʻa nau fuofua fokotuʻu, pea naʻe fuofua fili ke nau fokotuʻu ʻa e Fale Kanokupolu. Ko e fehuʻi mahuʻinga ke taki ki ai ʻetau polokalama hoko, ko e hā ʻa e tefitoʻi fatongia ʻo e Fale Kanokupolu? Pea ʻoku ou tui au ia kuo ʻosi mahino pē talie ki ai. Ko e fatongia pē ko ē ʻa e Fale ʻUpolu ʻi Haʻamoa, ko ia pē ia naʻe fakafatongia ʻaki ʻa e Fale Kanokupolu ʻi Tonga. Naʻa nau hoko nautolu ko e faleʻi nautolu ʻa e tuʻi, pe ko e political advisor nautolu, pe ko e kau counselor nautolu ʻa e tuʻi. Pea ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke foʻou ʻa e fakakaukau ia ko eni ki Tonga, he naʻe ʻi ai pē kau faleʻi ia ʻa e tuʻi, ʻo kau ai e kau Tuʻi Tonga, pehē ki he Tuʻi Haʻatakalaua. Pea ko e fakakaukau ia ko ia naʻe motuʻa pē ia. Ka ko e mālie ko ē ʻa e haʻa ko eni, ʻa e Fale Kanokupolu, naʻe ʻi ai honau fatongia ʻo nautolu ia, naʻe makehe ia, pea naʻe kiʻi foʻou ʻene hā ʻana ia ʻi Tonga. Pea ko ʻenau fatongia, ko ʻenau fili ʻa e ʻea hoko ki he taloni. Fakatokangaʻi ange, ko ʻenau fatongia, ko ʻenau fili ʻa e ʻea hoko ki he taloni. Tuku muʻa ke kiʻi koma e kaveinga ko ia kau talanoa atu muʻa ʻi he fakakaukau ko eni, he tokoni lahi ke toe mahino ange ai ʻa e kaveinga. Ko e anga ko ē ʻa e tuʻu ko ē ʻa e sōsaieti Tonga, pea mo e tukufakaholo mai ko ē ʻa e Tuʻi Tonga pea mo e Tuʻi Haʻatakalaua, ko e foha lahi ko ia ʻe ʻea ki he taloni. Pea ko e faʻahinga fakakaukau ko ia naʻe ʻiloa ia ko e primogeniture. Ko e primogeniture ko e hoko ʻa e foha lahi ko e ʻea ia ki he taloni, pe ko ia ʻoku ne maʻu e totonu ki he koloa ʻene tangataʻeiki. Ka naʻe kehe fakakaukau ia ko eni ʻa e Fale Kanokupolu ʻi he taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ʻe Ngata ʻa e Fale Kanokupolu. He ko e uho ia ʻo e Fale Kanokupolu pea mo e Fale ʻUpolu ʻi Haʻamoa, naʻe maʻu ʻe nautolu ia ʻa e mafai ke nau fili ko hai ʻe hoko ki he taloni. Pea ko e mafai ia ko ia naʻe ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi hoʻo foha lahi. Naʻe makatuʻunga ia ʻi he fili ʻa e Fale Kanokupolu. Pea naʻe mālie ʻaupito ʻa e fatongia ia ʻa e Fale Kanokupolu ʻi Tonga. He naʻe ʻosi pē ko ē ʻa Ngata, pea hokohoko mai e tuʻu tangata hokohoko ʻe ono, naʻe ʻikai ke hoko e foha lahi ia ki he taloni. Ko e tokotaha naʻe hoko ki he taloni, naʻe fili ia ʻe he Fale Kanokupolu. Naʻe maumau taimi hoʻo hoko ʻa koe ia ko e foha lahi. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi ʻū condition ia naʻe makatuʻunga ai hono fili ʻe he Fale Kanokupolu ʻa e ʻea hoko ki he taloni. Pea naʻe kau ai hoʻo taukei taki, kau ai hoʻo ngāue mālohi, kau ai hoʻo fakafeangai pea mo e kakai. Pea ʻe sivisiviʻi leva koe ia pe ʻoku ke feʻunga ke ke hoko ko e tuʻi. Pea ko hono sivisiviʻi ko ē koe, naʻe fakahoko ia ʻe he Fale Kanokupolu. Pea ko e meʻa ʻoku ou toʻo mai ai ʻa e kaveinga ko eni ke u talanoa atu ai ʻi he ʻaho ni, he naʻe mahuʻinga ʻaupito e Fale Kanokupolu ia. Ko nautolu ia naʻa nau fili ʻa e ʻea hoko ki he tuʻi. ʻO kamata pē mei he ʻosi pekia ko ē ʻa Ngata, pea ko e ʻea hoko naʻe fili ia ʻe he Fale Kanokupolu. Pea naʻe fai fononga mai e foʻi fatongia ko ia ʻo aʻu ki he toʻu tangata ʻe ono, pe ko e tuʻi hokohoko ʻe ono. Naʻe fili ʻe he Fale Kanokupolu ia ko hai ʻe tuʻi hoko. ʻOku ou tui pē ʻoku tokoni atu e kiʻi polokalama ko eni. Pea ko e poini ʻoku ou fie fakamaʻu ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ni, ko e natula ʻo e sōsaieti Tonga, ko e ʻea ki he koloa ʻo e tangataʻeiki, pe ko e ʻea ki he taloni, naʻe makatuʻunga ia ʻi hoʻo foha lahi. Naʻe tuku fakaholo ia ʻia koe foha lahi. Ko e sōsaieti Haʻamoa, ko e ʻea ki he taloni, naʻe makatuʻunga ia ʻi he fale ʻUpolu, pe ko e fale Kanokupolu. Ko nautolu ia te nau fili pe ko hai ʻa e ʻea hoko ki he tuʻi. Pea kapau ʻoku nau pehē ʻe nautolu ia ko e foha lahi koe ka ʻoku ʻikai ke ke feʻunga koe, he ʻikai te ke hoko koe ko e tuʻi. Pea naʻe hoko e meʻa ia ko ia ʻi he tukuʻau mai ʻetau hisitōlia. ʻI he taimi naʻe pekia ai ʻa Ngata, ko e tuʻi hokohoko ʻe ono naʻe muimui atu ʻia Ngata, naʻe fili kinautolu ia ʻe he fale Kanokupolu. Ko e ʻuhinga ʻoku ou toʻo mai ai ʻa e kaveinga ko eni ke talanoa he ʻaho ni, ke fakamamafaʻi atu pē ʻeku poini he ngaahi polokalama kimuʻa. Ko e taimi naʻe hū mai ai e puleʻanga ʻo Ngata, pea naʻe ʻomai ai pē pea mo e ngaahi fakakaukau faka-Haʻamoa ʻo fakatoka he puleʻanga ʻo Ngata. Pea ko e taha eni e ngaahi fakakaukau faka-Haʻamoa, ko e ʻea ki he tuʻi, ʻe ʻikai makatuʻunga ia ʻi hoʻo foha lahi. Pe ko e concept fakapapālangi naʻe ʻiloa ko e primogeniture. He ʻikai makatuʻunga hoʻo tuʻi ʻa koe ia, koeʻuhi ko e concept ko eni ko e primogeniture, pe ko hoʻo foha lahi. Kae makatuʻunga hoʻo tuʻi ʻa koe ʻi he fili ʻa e fale Kanokupolu. Pea ko e fatongia mamafa ia ʻa e fale Kanokupolu, naʻe fakafatongia kinautolu ʻi he kuonga ko ia. Pea ko e ngaahi ʻū polokalama ko eni ʻe muimui mai, te u ʻoatu ai e ngaahi fakamoʻoni. Ko e ʻea ki he tuʻi, naʻe fili ia ʻe he fale Kanokupolu. Naʻe ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi hoʻo foha lahi. Ko ʻetau kiʻi polokalama ia ki he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamanatu atu pē, ko e kau fuofua tangata naʻa nau kau ki he fale Kanokupolu, ko Faʻoa, Napaʻa, Monū, pea mo Lei. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino pē ʻa e fetapa ʻoku fakahoko atu. ʻOatu ai pē ʻa e kole fakamolemole ki he kāinga fanongo kapau ʻoku ʻikai ke taau ʻa e ngaahi polokalama pea mo e ngaahi fakafeangai lea ʻoku fakahoko atu pē mei he motuʻa ni. Pea mou kātaki fakamolemole. Neongo e ngaahi meʻa kotoa ko ia, ka ʻoku ou kei fiefia pē ke fakahoko atu ʻa e talanoa fungani ki he ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu moutolu ke mou subscribe mai ki heʻeku sēnolo, ka mou maʻu ʻa e ngaahi talanoa fungani ko ia. Leveleva e fetapa. ʻOfa atu fau.